Mata upu se fulufa o le tala ia Samasoni. Walu ifo Samasoni te menata o na iloa ile o le fafine te menata o le fafine o Filisitia o na alua ile o ia mata watu wai ilo na tamama lo na tina wa fayatu. Wa o iloa le fafine te menata o le fafine o Filisitia o le nei ia o urua au mai o ia fai ma uawa. Na fai mai leo lo na tamama lo na tina ia te ia. Elea i ea se fafine ia fafine o uso malo uma. Ina ua e alu e fai a vai Filisitia e le peritomeina. O fai atu Samasoni lo na tama. Ia au mai lea mau. Au wae le leila wa ia ilo umanatu. Au wa leiloa ilo na tamama lo na tina. Ua mai a Yehova le na mea. E sa ilia ye se mea e faalani ai se misa ma Filisitia. O na po ia na malo ai Filisitia ia Israelu. Ono ifo leo Samasoni malona tama, malona tina i timenata. Wo atu i tō vine o timenata, fauta. Wa tūma ia te ia le leo na ta ano o tangi mai. Ono Sofia leo o ia le ngango Yehova. Wana sa ia le leo na, e peyo na sa ia se tamai oti. A ele ai lava se meilo na lima. Wa ia le tau atu ilo na tamama lo na tinale mea wana faya. Ona aluifo lea. Mana tau tala ma le fafine. Wa le lei lava o ia ile manatu o Samasoni. Wa foi atu o ia ina ua mavae ni siaso ina ia au mai o ia. Ona afeane leo o ia mata i le tino o le leona. Fauta. O le vaolango meli atua ma le meli le tino o le leona. Wa ia tō mai ai i ona lima. Wa ai whano. Wa o atu ilo na tamama lo na tina. O na watu le e ia ia te ila ua. Wa la a ai ai. Ai le ta watu e ia ia te ila ua. Na ia tō mai le meli ai le tino o le leona. Wa aluifolo na tamai le fafine. O na whaia i le Samasoni i lea mea o le tausa maanga. A wana whaapele tu i tau le lea. Wa lato wilo o ia. O na lato tu watu leo ana au mea e to tolunga fulu lato te iai maia. Wa whai atu Samasoni ia i lato. Se iau whai atu ia te utou la utupua. A whaitou te matea mailo na winga. I aso e fitu o le tausa maanga. Ma utou maua. O na ua vatule ia te utou o ia e tolunga fulu. Ma ofu e tolunga fulu. Ai a whaitou te le mawhai o na matea mailo na winga. O na utou au mailea ia te au o ia lino e tolunga fulu ma ofu e tolunga fulu. Walatou whai mai ia te ia. Ina whai mai ia lau tupua. Mātou te whaalongolongo atu ai. O na whai atu le o ia te ilatou. Na alu atu le me e ai nei le ai mea. Na alu atu fo ili mea sua malie nei le malosi. Walatou le mawhai o na matea le tupua iaso e tolu. Wo ile aso fitu. Na latou whai ane le ile a Samasoni. Ia e wha ole i lautane. Ma whaali mai ia i mātou le tupua. Na i mātou susunu ina oe ma le ainga o louta mai le afi. Pena utou a ami ea ia i mātou e whaamativa ia te i mātou. E leo lea ea. O na tangi leo lea a Samasoni ia te iau o whape antu. Wana ona e ino ia te au. A e te lea lofa mai lava ia te au. Wa e whai atu le tupua i tangata o lo unu. A e te le whaali mai ai ia te au. Wa whai mai o ia te ia. Whaauta. O te lei whaali atu i lo uta mama lo utina. O te whaali atu ea ia te oe. Ua tangi lava o ia te ia yaso e fitu sa whai e le tau sa maanga. O na ole i le aso fitu ia whaali atu ai ia te ia. A wā ua whaatawana wina o ia. O na whaali atu le e ia o le tupu i tangata o lona nuu. O na whai mai le ia te ia o tangata o le nuu i le aso fitu. A o le ia luifo le la. Se ase me sili o na sua malia i le meli. Se afo i se me sili o na malosi i le leona.
Ona ia fai atu le ia I latou. Ana le se anoa la upovi na utou suatia ai le ele. Po ua utou le matea la utupua. Ona o Sofia le o ia le angango Yehova. Ona aluifo le o ia asekelona. Mana fasia o latou o tangata e to tolu ngafulu. Ona avele ia o latou ofu, ma ia avatu ai ofu ia na matea mai le tupua. O matua ita o ia. Ona aluaile o ia le fale o lona tamba. O wana avele avasa masoni malana wo. Le na fai mau wo ia te ia.